Et Dieu, si j'eusse étudié au temps de ma jeunesse folle, et à bonne mœur dédiée, j'eusse maison et couche molle. Mais quoi, je fuyais l'école comme fait le mauvais enfant. La voix que vous entendez est celle de Georges Guy, qui est en train de lire un poème de François Villon. Oh, excuse me. I should be reading the English subtitle, which says, "You are listening to the voice of Georges Guy reading the poetry of François Villon, a page from this afternoon's edition of Anthology." Come and see the chimney pots etched against the light. Half a moon of gold above the lovely phantomed night, half a silver moon below underneath a span, mirrored in the vaulted dark like a jeweled fan. Dust in dormer window ledge, age in bolted door, rooftops leaping from the dark, jumbled towards the shore. Beauty in the shadow lanes like an old refrain, hanging in the hearts of trees, lyric with the rain. Yellow lines across the black, shimmering and pale, falling from the bridge's lights, undulating, frail. Crimson lanes beside the gold, piers that lie in wait, crimson lamps to warn the ships, crawling homeward late. Come and see the magic dust and the silver fire, dome and tower, turret, gate, moonlight on a spire. Heart of you may wander long through the careless day, soul of you comes home by night, never goes away. Charles Divine's poem, Paris the Seine by Night, to help us introduce the first portion of this afternoon's bilingual edition of Anthology. If you have your French dictionary handy, suppose we listen first to a selection of poems by François Villon, read on a new period LP by Georges Guy and Lynette Fisher. An outcast, burglar, perhaps a murderer, tender and violent soul, superb artist of language. François Villon ranks with his opposite, Dante, as the greatest poet of the Middle Ages. But he is also the first of the modern Western writers in his perception of bare reality, his psychological understanding, his definitely personal way of expression. Death and destruction, decay and misery obsessed him. However, his confidence in the indestructible quality of man, his profound sense of sin always prevailed. The poems you will hear are Ballade que Villon fit à la requête de sa mère pour prier Notre-Dame, and L'Épitaphe Villon, which is supposed to have saved the poet from the gallows. Here are Georges Guy and Lynette Fisher. Dame du ciel, régente terrienne, empérière des infernaux palus, recevez-moi, votre humble chrétienne, que comprise soit entre vos élus, ce nonobstant qu'on que rien ne valut. Les biens de vous, madame et ma maîtresse, sont trop plus grands que ne suis pécheresse, sans lesquels bien, âme ne peut mérir n'avoir les cieux. Je n'en suis jongleresse. En cette foi, je veux vivre et mourir. Femme je suis, pauvrette et ancienne, qui rien ne sait, on que l'être ne lut. Au moutier voix, dont je suis paroissienne, paradis peint, où sont harpes et luttes, et un enfer où damnés sont boulus. L'un me fait peur, l'autre joie et liesse. La joie à voir me fait, haute déesse, à qui pécheurs doivent tous recourir, comblés de foi, sans feinte ni paresse. En cette foi, je veux vivre et mourir. Vous portâtes, digne Vierge, princesse, Jésus régnant qui n'a ni fin ni cesse. Le Tout-Puissant, prenant notre faiblesse, laissa les cieux et nous vint secourir. Offrit à mort sa très chère jeunesse. Notre Seigneur, tel est, tel le confesse. En cette foi,
je veux vivre et mourir. L'épitaphe Villon. Frères humains, qui après nous vivez, n'ayez les cœurs contre nous endurcis, car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés, 5, 6, quand de la chair que trop avons nourrie, elle est piéça, dévorée et pourrie. Et nous, les os, devenons cendres et poudre. De notre mal, personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a débués et lavés, et le soleil desséchés et noircis. Pis, corbeaux, nous ont les yeux cavés, et arraché la barbe et les sourcils. Jamais, nul temps nous ne sommes assis, puis ça, puis là, comme le vent varie. À son plaisir, sans cesser, nous charrie, plus becquetés d'oiseaux que des accoudres. Ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. There were several discussions while this particular edition of Anthology was being prepared on the subject of translations. It was suggested that I read an English translation of each poem, and although it would have been a pleasant task, I feel, as many other people, that there is such a lyric beauty in the poetry itself that any translation would be cumbersome by comparison. Georges Guy, who selected and arranged this album, is now living in the United States, where he has taught French literature at Barnard and Hunter. Since 1945, he's been writing a long poem to be called La Lettre de Deuil, a major section of which will shortly appear under the title of Logique de la Mort. Lynette Fisher is at present teaching in the French department of Barnard College. A collection of the correspondence between Edmund Goss and André Gide, introduced and edited by Miss Fisher, is soon to be published. Our Parisian background music, incidentally, is to the courtesy of the new Columbia album I Love Paris by Michel Legrand and his orchestra. From the poetry of François Villon, we turn through the pages of French literature to the 1800s to find the poetry of Charles Baudelaire. The perverse author of Fleur du Mal, Baudelaire was an eccentric in his style of dressing, his manner of living, the exotic and satanic content of his poems. He's been called a vampire and literary scarecrow. Convinced of man's wickedness and filled with a pathological melancholia, he described himself as burdened by his inescapable flesh, which death alone could redeem. He thought the poet's mission was to shock the reader, stir doubt, and point out the other faces of love and beauty. Georges Guy and Lynette Fisher have chosen 4 poems from the works of Baudelaire for their LP album of French poetry, Une Charogne, Chant d'automne, Le Cygne, and Correspondance. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme, ce beau matin d'été si doux, au détour d'un sentier, une charogne infâme sur un lit semé de cailloux. Le soleil rayonnait sur cette pourriture comme afin de la cuire à point et de rendre au centuple, à la grande nature, tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant, et le monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vent.
les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir sur la toile oubliée, et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Et pourtant, vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection, étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements, quand vous irez, sous l'herbe et les floraisons grasses, pourrir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. Charles Baudelaire, Chant d'automne. Bientôt, nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber, avec des chocs funèbres, le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être, colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et, comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud combattu n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier, infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. Charles Baudelaire, Le cygne. Andromaque, je pense à vous. Ce petit fleuve, pauvre et triste miroir, où jadis resplendit l'immense majesté de vos douleurs de veuve, ce Simoïs menteur, qui par vos pleurs grandit, a fécondé soudain ma mémoire fertile, comme je traversais le nouveau carrousel. Le vieux Paris n'est plus, la forme d'une ville change plus vite, hélas, que le cœur d'un mortel. Je ne vois qu'en esprit tout ce camp de baraques, ces tas de chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques, haies brillantes aux carreaux, le bric-à-brac confus. Là s'étalait jadis une ménagerie. Là je vis un matin, à l'heure où sous les cieux froids et clairs, le travail s'éveille, où la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux, un cygne qui s'était évadé de sa cage, et, de ses pieds palmés frottant le pavé sec, sur le sol raboteux, traînait son blanc plumage. Près d'un ruisseau sans eau, la bête ouvrant le bec, baignait nerveusement ses ailes dans la poudre et disait, le cœur plein de son beau lac natal, « Oh, quand donc pleuvras-tu? Quand tonneras-tu, foudre? Je vois ce malheureux,
mythe étrange et fatal, vers le ciel quelquefois, comme l'homme d'Ovide, vers le ciel ironique et cruellement bleu, sur son cou convulsif tendant sa tête avide, comme s'il adressait des reproches à Dieu. Paris change, mais rien dans ma mélancolie n'a bougé. Palais neuf, échafaudage, bloc, vieux faubourg, tout pour moi devient allégorie, et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. Aussi, devant ce Louvre, une image m'opprime. Je pense à mon grand cygne avec ses gestes fous, comme les exilés, ridicules et sublimes, et rongés d'un désir sans trêve. Et puis à vous, Andromaque, des bras d'un grand époux tombés vil bétail sous la main du superbe Pyrrhus, auprès d'un tombeau vide en extase courbé, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse, amaigrie et phthisique, piétinant dans la boue et cherchant, l'œil hagard, les cocotiers absents de la superbe Afrique derrière la muraille immense du brouillard. À quiconque a perdu ce qui ne se retrouve jamais, jamais, à ceux qui s'abreuvent de pleurs, était la douleur comme une bonne louve, aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. Ainsi, dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir souffle à plein souffle du corps. Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs, aux vaincus, à bien d'autres encore. In just a moment, poetry from Puerto Rico for this afternoon's edition of Anthology. We've received some very nice letters in regard to our current poetic problem, to wit, WNBC's sign-off on Sunday and Monday mornings. A listener who signs her letter only as a listener suggests these lines from Rupert Brooks' Day That I Have Loved. Close in the nest is folded every weary wing, hushed all the joyful voices, and we who held you dear eastward return and homeward alone, remembering. Day that I loved, the night is here. Our anonymous friend from the Bronx also approves of the Zoe Atkins poem we read last Sunday. A letter from Philadelphia and another suggestion. From the poem Night by William Blake, these lines. The sun descending in the west, the evening star does shine. The birds are silent in their nest, and I must seek for mine. The moon, like a flower in heaven's high bower, with silent delight sits and smiles on the night. Farewell, green fields and happy grove, where flocks have ta'en delight, where lambs have nibbled, silent move the feet of angels bright. Unseen, they pour blessing and joy without ceasing on each bud and blossom, on each sleeping bosom. Well, by next week we have to make a decision and start recording the new station sign-offs. We'll let you know what we choose. In fact, we'll even audition them for you on Anthology, Sunday, August 22nd. Next week, we're taking a brief hiatus in order that you may enjoy a special program in commemoration of the 12th anniversary of the Waves. Looking ahead just a little,
August 22nd will highlight children's poetry on Anthology as we join WNBC's Back to School weekend. August 29th, in answer to many, many requests, we'll repeat the Edna St. Vincent Millay Memorial Program, with Deems Taylor reading excerpts from Miss Millay's last book of poetry, Mine the Harvest. September 5th, be sure not to miss Canada Lee's thrilling version of the Rubaiyat of Omar Khayyam. September 12th, one of the great English poetic dramas, Christopher Marlowe's Dr. Faustus. And September 19th, the poetry of Yeats, read for you by Vincent Price. There are a few of the coming attractions you'll be hearing in the very near future on Anthology. Several months ago, the News and Special Events Department of WNBC presented The Sixth Borough, a series of 8 documentary programs based on the problems currently being faced by Puerto Rican Americans living in New York City. The series was produced in cooperation with New York University's Center for Human Relations, and one of the student workers with whom we had the pleasure of working was Miss Raquel Ruiz. For our bilingual edition of Anthology this afternoon, we're indebted to Miss Ruiz for 2 very striking and beautiful poems of her native island. Miss Ruiz reads first excerpts from the poetry of Luis Pales Matos, Poet Laureate of Puerto Rico. This is known as Afro-Puerto Rican poetry, since the rhythm is similar to that of the African drums. Matos used this rhythm to express his ideas of the hopelessness of the Puerto Ricans because of the existence in the island's history of the African slaves, who brought with them the bongos or drums. Here is Miss Ruiz. Por la encendida calle antillana va tembandumba de la quimbamba, flor de tórtola, rosa de Uganda. Por ti crepitan bombas y bámbulas, por ti en calendas desenfrenadas quema la antilla su sangre ñáñiga. Haití te ofrece sus calabazas, fogosos rones te da Jamaica, Cuba te dice dale mulata, y Puerto Rico melao melamba. Sus mis cocolos de negras caras, tronad tambores, vibrad maracas, que por la encendida calle antillana rumba, macumba, candombe, bámbula, baten bandumba de la quimbamba. We hear next a poem called Puerto Rico by José Beniter Gautier. This is a description of the island which Senor Gautier calls Borinquen, the name given to Puerto Rico by the Indians. He calls Borinquen the Garden of America, America being the Garden of the World. Accompanying Miss Ruiz's reading of this colorful and descriptive poem will be the Glee Club of the University of Puerto Rico. Borinquen, nombre al pensamiento grato como el recuerdo de un amor profundo. Bello jardín de América el ornato, siendo el jardín América del mundo. Perla que el mar dentro y su concha arranca al agitar sus ondas placenteras. Garza dormida entre la espuma blanca del nibio cinturón de tus riberas. Tienes la caña en la feraz sábana, el lago de miel que con la brisa ondea, mientras la espuma en la gentil guájana como blanco plumón te balancea, y la palma que se mece en el ambiente encerrada en el ánfora colgante, la linfa pura de su área fuente, y de tus montes en la ancha falda donde el cedro y la péndola dominan, luce el cafeto, la gentil guirnalda del combo ramo que a la tierra inclinan las vallas de carmín y de esmeralda. Tú tienes, sí, tus noches voluptuosas, que amor feliz al corazón augura, y en el verjal de lirios y de rosas manantiales de plata que murmuran.